Ku Pemakacha Paradise Institute mboma la Nchinji, Aluwayo Biswick ndi akazi awo Grace akupha makwacha kudzera mu ulimi wakasintha-sintha. Banjali likulima mbewu zosiyanasiyana za makolo kuphatikizapo kuweta ziweto zosiyanasiyana monga nkhuku, abakha, nkhosa, nkhukutembo, nkhunda ndi nkhanga, kungotchulapo zochepa chabe. Kupatula kupeza phindu kudzera ku ulimi wa mbewu zosiyanasiyana, banjali likusamaliranso chilengedwe kudzera mu mtundu wa ulimi umene likuchitawu. Uli mafo aja mukamadusa muzipeza ndi mafo, izo ndi nthudza, awa ndi mabulesi, awa ndi mafuo, kapale, apa pali maye, apa pali tombozi, tombozi kumanjinjengo ya pesipa glue. Moyo wa munthu sumangofuna chakudya chabe, umafunanso zinthu zina. Mwina mufuna mutumize kalata. Uyu ndamati uyu mbilidzongwe uyu ndi chisoso chokoma kwambiri ichi. Okay. Yamati mbilidzongwe. Na mukachiona nati chikungomera pena paliponse. Ndi chile lona kuti anthu amangoti chile komano chikungomera pena paliponse. Nthudza zija muzona zambirimbiri. Mulichewe momwemo zambirimbiri. Ndi momwemonso timapezamo ziyabwe zakudya. Ziyabwe za Mulungu. Nyama za Mulungu. Ndi makhala malasankhuli, matondo, mphalabungu, kawidzi, mapala, zimakhala mmene mumu, zikumbu, komanso angakhale nkhululu, timazipeza mmene mumu. Pocheza nawo a Biswick akuti phindu limene akupeza sili kuchokera ku zokolola zokha ayi. Iwowa akuti akuphanso makwacha osavuta, izemane akutero mchingerezi, kudzera ku mbewu zosiyanasiyana zimene akupanga nkumagulitsa, monga mbewu ya mint, matoo, mtonongoli, kungotchulapo mbewu zamakolo zochepa chabe zimene zikupezeka kuno. Tikamagulitsa mbewu kunoko machubu ngati awawa kuti tayikamo tafesa mbewu mchubu. Chubu chilichonse timagulitsa 1000 kwacha. 1000. Ndipo mbewu ina iliyonse kunoko kulibe imene inatsika pa 1000. Mbewu ina iliyonse imayambira pa 1000 kupita mmwamba. For mbewu zathuzi ndi za OPV, open pollinated variety. Zimene anthu akagula sadzagulanso moyo wawo wonse, azikakwanitsa okha kusunga mbewu ndi kumachulukitsa. Ndiyeno ndikupatsa chithunzithunzi kuti pano pokha pa Nazare ndalama zimene timapanga ndi zotani. Kabloko kalikonse ngati mmene kali apako tinayika machubu mu 10 imene ili 100. Ndiye kuti pa 1000 ndi 100,000. Ndiye tikawerenga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 kufika apo ndi 1 million. 1 million. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2 million. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 3 million. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 4 million. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 5 million. Ndeti ndi 100 ali apo tukamba za 6 million malo amene sakudutsa. Malo awa mukaona Nazare pamene tayika Nazare. Ndiye kuti sakudutsa 30 by 30 meters. Ndiye kuti umu 20 meters, umu 20 meters, umu 20 meters, umonso 20 meters, space yokha ya Nazare. Anthu ambiri amaganiza kunena kuti ulimi ndiye kuti ndi wamphawi. Komano timafuna tapatsa chithunzithunzi anthu nakuti ngati kuli business yophweka kwambiri ndi ya ulimi. Komano zikufunikira kuti anthu aphunzire kuti ulimi wake ndiye uti. Fa ukakhala ulimi omweomwewu ogwiritsa ntchito mankhwala ndi fertilizer umene ndi kuti mulibe phindu. Pa zolowa zimakhala zambiri koma zotuluka zimakhala zochepa. Sono mwina musana witize iyi ndi mbewu yanji yomwe tikuyamba panopo. Tindi mbewu za mitundu yosiyanasiyana. Pa Nazare pano ngati ukuku kuli tsabola wa mitundu yosiyanasiyana. Tili ndi minti komanso ma strawberries. Tili ndi mipoza komanso cape gooseberries. Ena amati jamu. Tili ndi mango, mablosi, komanso apa pali masuku, kuja kuli mipoza, komanso pali sweet basil pompo, tili ndi aloe vera pompaja, tili ndi kale leaf, tili ndi limanda pompa, komanso plantain leaf, lathu lomweli. Kunoko ku Malawi tinako kuthekera kuonera kuti tikoza kupanga dziko la nkaka ndi uchi. Toka. Pogwiritsa ntchito zinthu zipangizo zakwathu konkunoso. Ife monga Malawi timakhulupirira kuti Mulungu anatipatsa zotiyenereza zimene zikhoza kutipatsa
zimene tikufuna pa moyo wathu. Chimene chimangofunikira nkuna kuti tipange discover zimene tipanga uncover zimene tikamba kuzigwiritsa ntchito. So pa nkhani ya kugulitsa mbewuzo ena amadandaula ayi kodi misika ya mbewu zathu, misika ya zokolola zathu imasowa makamaka kuyamba za misika ya phindu ya zokolola. Inyo mumagulitsa kuti? Ndifunso labwino kwambiri. Chimaseketsa nchona kuti anthu ambiri amadzamba kufunsa za misika asanalime. Ndiyeno ukamafufuza za misika usanalime zimakhala zovuta. Ndi chiticho chimene ufuna uzigulitsa. Komanso mafunika kuti upange kafukufuku na kuti kodi ndi ziti zimene zikugulitsidwa pa msika paja, nanga ine ndi mbewu ziti zimene ndikoza kulowetsa zimene pa msikapo zikusowapo. So kunoko ife sitimapititsa zinthu zathu pa msika koma msika umabwera kunoko. Kutiloko zinthu zina zinso timalephera kupanga supply ku anthu ifana kuti ndi demand yambiri imene anthu amapanga order mbewu zambiri pakamodzi, ena mwina za 1 million na za 2 million, ena za 3 million za 4 million. Zimene mwina so sitipakwanitsa kupanga supply kumodzi. Then msika umatipeza toka. Chimene timaonetsetsa kwambiri nkunena kuti zinthu zathu zikupangidwa mwadongosolo labwino zimene zikupanga attract attention ya anthu. Anthu aja akabwera wokha ndi amene amanena kuti mundipangire strawberry 100, mundipatse mablosi 200, something like that. So the thing is, ngati minda yathu yonse tikulima mochimanga, tiyembekezere kuna kuti pansika pachaso pakha chimanga chambiri. Ngati tonse tikulima soya ndi ntedza ngati mbewu zokhazo zogulitsa, tiyembekezerenso kuti tikapititsa pansika soya uja akakhala wambiri, mtengo ukatsika. Ndiye tikuyenera kunena kuti ngati anthu alimi tikhale ozindikira nyengo imene timakhalako, malo amene timakhalako ndi nyengo. Komanso tikhale ndi mbewu chaka chonse. Mistake imene imachitika mu ulimi kunoko ku Malawi ndi madera ena onse kapena mu Africa ndionena kuti tili ndi nyengo yolima masamba imene imayamba May, June, July, nthawi yozizira yokhayi. Ndiye tili ndi nyengo yolima chimanga imene nthawi zambiri imakonda kuyamba November, December, January, February, March, April, May anthu akumaliza kukolola. Chikhalidwe ngati chimene chichi chomanena kuti mbewu izi zokha ndi za mu season iyi. Ndiye padzikhala season ina yayikulu kwambiri yomangokhala. Nzimene zipangitsa kuti anthu ambiri adzisauka mulimi. Kunoko ndikupema kacha paradise, ku paradiso kumene munyengo ifoti kujambula munyengo ya mvula video iyi kuti muzabwere munyengo ya dzuwa zimene mudzazipeze nzosiyana. Ndipo chimene mudzadabwe nacho nchonena kuti nthawi imene kunoko kuli kouma kwambiri ku Malawi ndi nthawi imene Mulungu amaphukitsa mitengo masamba anyuwani. Ndiye mukadzabwera ku paradiso kuno mudzapeza kunena kuti kuliso mbewu za mitundu ina munyengo imene. Ndiye mulimiso anena kuti akhale smart farmer, osati hard worker. No, tinasiya kugwira ntchito molimbikira koma kugwira ntchito mwanzeru. Fati ndi anthu amene ali ma hard workers amene amangogwira ntchito kumapanga mistake ambirimbiri kuzapanga regret later. Koma ife timazitchula kuti ife we are not hard workers, we are smart farmers. We work smart. Timazindikira kuti nyengo iyi mbewu zimene zikuyena kuti zichite bwino ndizi, nyengo iyi mbewu zimene zikuyena kuti zichite bwino ndizi, nyengo iyi mbewu zimene zikuyena kuti zichite bwino ndizi. Usapanga zinthu zambirimbiri yayi. Kungopanga zinthu zimene zikuyeneka pa nthawi imeneyo. Ndithudi ndipo kuvomereza zimene zimachitika mu chilengedwe basi. Eni ake amalo a Pema Kachawa akukhala muloto la dziko la Malawi loti chuma cha dzikoli chili mu nthaka. Ndi nthaka imene ikuwapatsa pafupifupi zofunikira zawo zonse za tsiku ndi tsiku. Iwowa samatuluka kupita ku msika kukagula zofuna zawo kamba kuti munda wa paradise umawapatsa zina mwa zinthu zofunikira kwambiri pa moyo wawo. Pafupifupi chomera chilichonse chimene chikupezeka m'mundawu ndi chakudya. Ku paradise ndi dziko la mkaka ndi uchi. Kunoko ku Malawi ndi miyezi 12 imene tikhoza kulima zakudya. Palibepo nyengo imene tikhoza kunena kuti kukutentha kwambiri zakudya zonse zafa. Palibepo nyengo imene tikhoza kunena kuti kwazizira kwambiri kuli snow palibe. Komano tikamaona mmene anthu akupangira practice ulimiwo ndi umene nokufunira kuti sinthe. Funa kuti mbewu zambiri zimene zikulimbira mu nthakayo tikuyipanga abuse nthaka ija. Tikungolimapo mbewu, anthu akungolimapo mbewu za mtundu umodzi. Kwambiri ndi chimanga kunoko ku Malawi. Ndiyeno mukaona paradise ngati imene ilili kunoko. Muno mmene tikuyenda muno ndi njira, and we call this edible driveway. Okay. A driveway that you can park wherever and you have something to eat. Pena pali possible kaonena kuti ndifuna tipange branch off, let's say kuti mufuna mpange branch off ngati apa. Pena pali possible ene mukufuna. You have something to eat. This is what we call paradise. So nzoona dakamati chuma chili mu nthaka ndizoona. Koma zikufunikira kunena kuti tiyambe kupanga practice ulimi wakasakaniza
umene uzitipatsa zakudya chaka chonse komanso umene uzitithandizira kuchepetsa zolowa, ulimi umene uzitithandizira kutipatsa ndalama. Zimene zimavuta nthawi zambiri anthu akamakamba nkhani ya ndalama amaganiza kuti akhoza kudya 1 million kupeza vitamin A. Zinafuna kuti tizizindikira kunena kuti timasinthana ndalama ija nchakudya. Ngati tikulima chakudya chathu tokha, ndalama zimene zingamafunikire kuti tizizipeza pa moyo wathu zikhoza kukhala ndalama zoti zigwiritsa ntchito zinthu zina zimene sitikupanga produce, zimene zili zochepa. Ndiyeno kwa alimi tikhozano kuna kuti ndizoona zikufunikira kunena kuti tiyambe kupanga value nthaka yathu, kuyilemekeza usayipanga abuse. Podzala zakudya zosiyanasiyana zimene zizitipatsa chakudya chaka chonse. Limenelo ndi dziko la mkaka ndi uchi. Chifukwa tikamakamba zakuti dziko la mkaka ndi uchi, dzikolo ndi anthu. Komano anthu onse aja sangakhale ndi munda umodzi. Akuyenera kunena kuti wina aliyense pamalo amene akukhalawo akhale ndi kuthekera kolima chakudya. Tikudziwa chabwino kufunika kwa mbewu ngati zimene zizi ku umoyo wa thanzi wa munthu. Koma tikatengerano kuti kutenga ulimi ngati business. Mbewu zimene zili ndi value yoti mpaka na mtonongoli kumagulisa mtonongoli. Kwambiri chitsanzo chake ndi kunoko. Ndifake kunoko tinayika chitsanzo ichi kunena kuti ngati sitingakwanitse kudyetsa banja lathu, tikovuta kuphunzitsa anthu ena kuti azilima zakudya zoti azidyetsa mabanja awo. Komanso ngati sitingakwanitse kudzidyetsa tokha nkumapanga ndalama, ndiye kuti anthu ena sangakwanitse kutero. Ndiye malo athu ano ndi chionetsero chabwino kwambiri chimene timapanga ndalama komanso timalima zakudya zathu. Mbewu zachimakolo zakwathu konkuno popeza sizipezeka m'madera ena ambiri. Mukapita pa UK pompa mukapeza matowo enieniwa. Matowo enieniwa amati snot apple kapena mune United Kingdom. Tikunena ano umodzi wa azungu. United Kingdom ajankatira muri life yathu. Agulisa matowo athu omwe. Umodzi wa azungu. Mukazipeza. Ndipo mutati mupange Google muzipeza zimenezi zilipo mu supermarket mwawo. Mina $30 kapena $35. Mtonongolo omwe matowo omwe amangozimelera ku matowo alipo nditu. Komanso mukapita maiko ena ngati United States mukazipeza zomwezi zathusi. Ndiye chimene chitika nchona kuti tifuna kuti zinthu zija zoti sizikupezeka pansika paja mukapita mmakhalapo nokha. Ndiye zimakhala ndi mtengo okwererapo. Nchifake kunoko mitengo yathu ndi okwererapo chifuna kuti zinthu ambiri samazipeza. Ndi mudzaona kuti pa business pamenepo munthu ngati mulimi ukupanga ndalama zambiri komano kudzera mu zinthu zoona kuti sizidakulowetsere zambiri. Famu kakamba za matowo ndi misala kudzala matowo amadzidzala okha. Chimene chingofunika kuti malo ana amene mwagulawo ngati pakupezeka matowo ngati chitsamba muchisiye chikule bwino. Zipeta pangatu ifetu tindi mbewu zopitirira 300 200 zimene tinawerengako komano pali zina zimene sizinamalize kuwerenga tikanawerenga zopitirira 300 zosiyanasiyana zimeneno zimatipatsa phindu ku nkhani ya chakudya ndi ndalama mu chaka chonse. Ife monga Malawi pa business titanena kuti dzingo limafoja nkugulisa season imodzi kapena kulima soya ndi kugulisa season imodzi, komano tinanena kunena kuti tiasiye malo athu aja amene zimene Mulungu mwini wake anavomereza kuti zimelepo. Ndiyeno tizipange brand bwinobwino zinthu zimene zichazo nkunena kuti awa ndi matowo akunoko ku Malawi, mtonongoli, kamukamba za mbulumbunje, maula, masuku, kandi mchenje kumene kamowa mafowo, zinthu ngati zimene zichazo nzonena kuti nzakwathu konkunoko ku Malawi. Koma zangovuta kunena kuti ifeyo chikhalidwe chathu tinaziwala pokopera malimidwe amene amaoneka kwambiri pa TV ndi ma newspaper amene tilibe nawo chithunzithunzi chenicheni. Koma makolo athu mukawafunsa amata kukhala zaka mwina 100 mwinaso kupitirira 100 chifukwa zakudya zimene amadya zinali zosathidwa mankhwala, zosathidwa fertilizer komanso sizina za hybrid. Ndiyeno zimene tupanga promote kunoko ndipo mulidi phindu lochuluka kotero kunena kuti kwa anthu amene sakukhulupirira ambiri akhala kubwera akadzadzionera okha nkuyamba soka panga nawo akumadzachitira umboni kunena kuti manena zoona mulimi uwu muli phindu ifuna kuti zolowa zimakhala zochepa komano zotuluka zimakhala zambiri, osati zotuluka mu season imodzi komano zotuluka mu chaka chonse. Ndikuti pa business sitikamba zona zongogulitsa mango okha yayi. Season ya mango mukugulitsa mango, season ya masoko muzigulitsa masoko, season ya mablosi mugulitsa mablosi. Nanga mukamba za mwina manatsi kumene, mapeyala, mapapaya, izo nzodzalidwa. Komano zathu zakwathu konkunoko mukakamba nkhani ya masamba tili ndi achina Mlombwe, ena amati jandalala, mwanakazi,
tili ndi mlozi, fwifwi, zumba, mwamuna aligone, chidede, bonongwe, kholowa, chisoso, zinthu ngati zimene zonsezo zakwathu konkuno, masamba akwathu konkuno. Onera kuti safu na fertilizer. Kungolowa apa mupeza mbiri zongwe mukuchola. Kulowa apa mupeza mwamuna aligone mukuchola. So zimene zija zimatipatsa phindu kwambiri. Wani, nkhani ya chakudya ndiye kuti tikupeza chakudya chenicheni chachilengedwe chimene chikutipatsa thanzi labwino. Fati kamakamba za munthu amene ndi thanzi labwino akuyenera kuti azidya zakudya zimene zili zopereka thanzilo komanso zimene sizinalibidwe ndi mankhwala komanso fertilizer. Kwa amene amadya zakudya zakasakaniza koma zathidwa fertilizer ndi mankhwala pali mistake yayikulu. Akuyenera kuti ngati akuphunzira nutrition akuphunzitsa nutrition zakudya zimene zijazo zimene tikupanga advocate zija zisalimidwe ndi fertilizer, zisalimidwe ndi mankhwala. Ifoti mankhwala ndi fertilizer nazonso zimakhala ndi zotsatira zolakwika pa moyo wa munthu, kunthaka kumene ndi chilengedwe chonse. A Bizweek akutsimikiza kuti mulimi wa mbewu zosiyanasiyana za makolo muli phindu lochuluka. Chachikulu iwowa akulimbikitsa kuti nzika za dziko lino zivomereze ndi kutenga malo awo pa dziko lapansi pochita ulimi wa Chimalawi ndi kumagulitsa mbewu za Chimalawi izi kunja kwa dziko lino. Choyambirira ndiye kuti tiyambe kuvomereza kuti ife ndi Amalawi, ife ndi Africans. Kunguli sikuti tinapsa ndi moto, ifeyo ndi akuda. Tivomereze chimenecho. Andi tivomerezenso kuti kunoko ku Malawi mbewu zimene tinapatsidwa ndi zitizo. Tipange kafukufuku. Ma university amene tili nawo tikhale ndi malo ambiri kandi vumbwe ija madera amene amapanga research ya zaulimi mbewu ndi zazotero kapena kuchitedze research tikhale ndi malo amene adzipanga focus kafukufuku wawo akupanga kafukufuku wa mbewu zakwathu konkuno ndeti zike apo. Mukafukufuku ameneyo tipeze kuti mbewuzo ndi zitizo zimabwera mu season itiyo, zimabwera zochuluka bwanji. Choyambira chimenecho. Ndiye tikapeza mbewu zimene tikapanga research yokwanira, nkupeza mbewu zimene zijazo. Tilimbikitse ngati boma tikhale ndi policies ndondomeko zotitsogolera mmene tingapangire ulimi wa kunoko ku Africa, osati ngati Africa koma ukhale area specific. Malawian agriculture. Cause the fun part ndi ulimi wa kunoko mukaona horticulture ya ku Malawi nchimodzimodzi horticulture ya ku America. We can contextualize our horticulture in Malawi. Kunena kuti horticulture ya kunoko ku Malawi ndi iyi ndipo mbewu zake ndizi. Ndiyo so agriculture jaso tipange contextualize. Ndiyo kuti kandi ma university athu amene akupanga za ulimi nawonso apa atithandizire kupanga contextualize ulimi umene uja. Ndeno ngati boma tikhale ndi ndondomeko zotitsogolera. Tikatero wina aliyense adzatengapo udindo kumalima mbewu zimene zija. Ngati tikulima tsopano ma statistics amene timafotokoza kunena kuti chaka chino tikolola matanzi mwakuti achakudya. Chakudya chisamatanthauze chimanga. Ndiye kuti so ma statistics amene achawo manambala amene acha tidzinena manambala mbewu zimene tinapanga kafukufuku zija kuna kuti mbatata tikolola matani mwakuti. Mtonongoli tikolola matani mwakuti. Mbulumbunje, nthudza, maula, mafowo, ulowe mmene mwefa. Ndiza kunoko? Ndiza kwathu konkuno. Fa chimanga chinachoka ku America atu. Chimanga chinachoka ku Central America ndiye kuti sicha kunoko ya. Ndiye tukuyenera kuti tiyike so mtonongoli ma statistics atu. Mato. Nawo tikatero tipange no brand yathu. Tipange no packaging yathu yabwino. Ndiye tizitumiza mbewu zimene. Popeza anokhala kuna kuti ndi Malawi imene kutumiza zimene zija, tikoza kusankha kuna kuti ifeyo ngati Malawi mtengo wake ukhala mwakuti. Mukuiona ameneyo? Ndiye kuti zikuyambira ku munthu ngati ma individuals tikhale anthu okonda dziko lathu. Ndiye kuti zikufikira m'mabanja, kuzafikira pa mudzi, kufikira pa community, kufikira pa district, kufika pa region, kuzafika pa national level. Ndiye kuti ngati dziko unotsopa. Fati kamati dziko anthu amangona ngati chiglobo ina yake chili kwakuti. Ya tukamba za inu ndine. Ndiye collection ya munthu mmodzi ndimene mapanga dziko. Fati kamati boma, inu ndi boma inenso ndi boma. Ndiye kuti tonse ngati anthu tikuyenera kuti titengepo udindo. Wina aliyense ndi mulimi. Omwe akhala kuti ndinu atolankhani. Koma mmene mabwera kunoko mwakudzanako ndi mulimi, mwadya breakfast. Kunatha kuona kuti munthu wina aliyense amakudzanako ndi ulimi. Ndiye kuti tikatenga ulimi motero muja ndikukhulupirira kuti ngati dziko unotsopano zidzapezeka kunena kuti anthu akumakhala ndi chidwi chonena kuti mtonongoli ndi chani. Chokhacho chongoti mtonongoli ndi chani. Afuna kuti adzaone mtonongoliyo.
chongobwera kunoko akugwisa ntchito ndege yathu akuzatira pa airport yathu akugwisa ntchito mataxi yathu ndiye kuti akugona m'maloji athu kenako pokafika kumene kuli mtonongoliko ndiye kuti cheni yonse ya anthu amene ali ma service providers apindula nawo ndi mmene tingabweretsere chuma cha dziko kunoko ngati Permaculture Paradise tikupindula kwambiri Malawi gawo lake ndiko timakhala ndi azungu ambiri ochokera mayiko osiyanasiyana amene amabwera kunoko kudzaona mbewu zimene zikudzaphunzira zimene kupangazi komano chikhoza kukhala chomvetsa chisoni kunena kuti mwina amene akukhala ndi chidwi kwambiri ndi mayiko ena kwathu konkuno tilibe nacho chidwi koma chinthu chimodzi chimene chimatisangalatsa ndi anthu amamedia ngati ino amene mabwera ano kunena kuti no tifuna tipange cover zisisi za kwathu konkuno tiziyike poyera anthu azione dziko lonse lizione aphunzire so in that way ndiye kuti anthu aja amene amabwera kuno atasife tokha amene timapindula anthu amene aja akabwera pa airport paja ndiye kuti apindula nda Air Malawi ndi zina zotero koma taxi ija siya Air Malawi ndiye kuti mwini wake wa taxi ija naye wapindula malo ogona amene amagona ngati munthu malo amene amagona misewu yathu imene amayenda ndiye kuti misonkho ndi zina zoterozo kuzafika na malo ano ifenso tikudzapindula mbali ina ndiye kuti ndi mmene tikhoza kutengera ulimi I would say kutenga ulimi ngati mmene timapangira malo ozokopa alendo azibweranso anthu kumadzaona ulimi kudzaphunzira ulimi wa ku Malawi monga mmene amabwerera kudzaona anyani aku Malawi fanyani ndi nyani tu koma anthu amatha kubwera kuno kuma sanctuary athu ndi kuma national parks kudzaona mbidzi za kuno njovu za kuno ndi anyani akuno zimene mukapita ku Zimbabwe mukaona zomwezo ndiyenonso ulimi tati tiupangenso munjira yoteroyo mudzaona kunena kuti ndi cheni yayikulu kwambiri ndi anthu ambiri amene akhoza kupindula mulimi uja kopambana kungolima mbewu nkugulitsa fatika kamba zongolima mbewu nkugulitsa tukamba za mulimi mmodzi munthu mmodzi kupindula pa nthawi imodzi komano mukamayiona cheni imene jayo mudzaona kuti ndi anthu ambiri amene akupindula mmene ndi mmene tinapangira Permaculture Paradise tinapanga malo athu ano kukhala malo azokopa alendo kwakopa alendo amene amadzaphunzira za ulimi ndiyeno mulimi umatithandizira kunena kuti malo athu amene azungulira nyumba zathu malo molima maluwa ndi udzu oti tizitaya ife timalima zakudya zimene zimapereka chakudya ku banja lathu choyambira chimenecho ndiye timakhala ndi banja la tansi komano tikamakamba za ngati ine ndakaza ngopanga ulimi limodzi chimene nthawi zambiri chimasowekera mu ulimi nchionera kuti mmathandizana pali ena amene amakhulupirira kuti wanangobadwa ndi nzeru zonse zimene sizizoona yayi ndiyeno mmathandizana chifukwa kuti nthawi zambiri mukaona ana amakhala kwambiri ndi madamu nthawi zambiri ndiye kuti ana amene achakuti akule mu chikhalidwe chabwino akuyenera kuti aphunzire kwa munthu amene so akudziwa chikhalidwe chabwinocho ndiye ngati ulimi wakupanga munthu mmodzi ndiye kuti phindu likupita kwa munthu mmodzi mwina munthu mmodziyo wachokapo ndiye kuti winayo ndi amene ali manager akozopanga manage na chilichonse ndi kufotokozera bwinobwino mmene zinthu zimakhalira kulongosola bwinobwino ndipo nkupangano produce zimene mukufunazo ndi kupanga feed family yanu china nchonera kuti ife ngati anthu amene sitigwira ntchito kwa munthu wina aliyense ntchito athu ndi iyi ya ulimi ndiye kuti sakuyenera kuti agwire munthu mmodzi chifukwa kuti sinangano nonse mukhala limodzi ndiye mafunika kuti nonse mukhale kuti mukuzimvetsetsa zimene zija chifukwa ndi ntchito yanu imene ili ya tsiku ndi tsiku imene makupatsani chakudya komanso makupatsani ndalama ikupatsani phindu losiyanasiyana pambali pa ndalama ndi chakudya chokha pamene anthu mabungwe komanso boma akulimbikitsa ulimi wa mbewu zipangizo komanso kutsatira njira zamakono ndipo funikira kwambiri kukumbukiranso kuti mbewu zamakolo zili ndi kuthekera kwakukulu kosintha miyoyo ya anthu m'dziko muno Amalawi akukumbutsidwanso kuti sizikutengera kukhala ndi malo akulu kuti ayambepo ulimi mbewu zina zamakolo zimaoneka ngati maluwa nkumakongoletsa pa khomo zimenezi tiyeni tibyale ndipo zikacha nkumadya